Sì, è piccolina, come vai? Oh, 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 oh Oh, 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 oh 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 Eppido Eppido Straight up, straight up Eppido Eppido Eh Right Yes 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 Dim�� minca quel cazzo di ramo mi ha buttato giù bastardo ramo di merda vai tottoni l'acqua è il tuo habitat vai l'alto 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 Antonio fammi andare a me davanti a me davanti Allora si è girata sola Allora si è girata Bella matti Allora si è girata Allora si è girata Bella matti Allora si è girata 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 Allora si è girata